Lectio epistole secunde beati Pauli apostoli ad Corinthios. Fratres scientes quoniam qui suscitavit Dominum Iesum, et nos cum Iesu suscitabit, et constituet vobiscum. Omnia enim prompter vos, ut gratia abundans per multos gratiarum actionem, abundare faciat in gloriam Dei. Licet his qui foris est noster homo corrumpitur, tamen his qui intus est noster renovatur de die in diem. Id enim quod in presenti est, leve tribulationis nostre supra modum, in sublimitatem aeternum glorie pandus operatur nobis, non contemplantibus nobis quae videntur, sed quae non videntur. Quae enim videntur temporalia sunt, quae autem non videntur aeterna sunt. Scimus enim quoniam si terrestris domus nostra huius tabernaculi dissolvatur, edificationem ex Deo habemus, domum non manu factam aeternam in celis, verbum Domini, Deo gratias.